Паян республика ертӳҫи хушу кӑларчӗ. Унта «Артко» пӗрлешӗве хаклашу ирттермесӗрех 100 лаптӑкӗ тара памалли ҫинчен каланӑ. Пӗрлешӳ Канаш хулинчи индустри паркӗнче тӗрлӗ йышши машина тӑвас ӗҫе хута ярӗ. Проекта пурнӑҫласан унта сивӗтмӗш шкафсем кӑларма пуҫлӗҫ, 100 ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерӗҫ. Раҫҫейре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршыва сутлӑха кӑларассине вӑйлатмалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртессипе ҫӗршывра нумай проект пурнӑҫланать. Ҫӗршыв хыснинче ун валли пурӗ 956 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Промышленность таварне сутлӑха ют ҫӗршыва кӑлармалли проект валли ҫеҫ 422 миллиард тенкӗ палӑртса хунӑ. 2024-мӗш ҫул тӗлне чикӗ леш енне каякан промышленность таварӗн калӑпӑшӗ ҫулталӑкне 205 миллиард долларпа танлашмалла. Ҫакна пурнӑҫа кӗртес тесен паянах лайӑх ӗҫлемелле. Пӗрлешӳсене ку енпе хавхалантарса тата пулӑшса пымалла. Ҫӗршыври коопераци тата экспорт. Ҫак ятпа республикӑра та наци проекчӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Программӑсемпе икӗ йышри пӗрлешӳсем усӑ кураяҫҫӗ. Федераци пӗлтерӗшлӗ организацисем пӗр пӗтӗмӗшле тытӑмри предприятисен йышне кӗрекеннисем шутланаҫҫӗ. Чӑваш Енрен унта «Акконд» тата тракторсен завочӗсем концерн пӗрлешӗвӗсем лекнӗ. Раҫҫейри промышленность политики ҫинчен калакан саккунпа тавар тӑвакансемпе сутакансем кусем регион шайӗнчисем пулаҫҫӗ. Хатӗрлекен тавар пахалӑхне ӳстерес тесе тӑрӑшакансене ҫӑмӑллӑхлӑ кивҫен укҫа параҫҫӗ. Унӑн виҫи ҫулталӑкне 4,5 процентпа танлашать. Кунта тепӗр ен те пур. Предприяти хӑш банкра пулӑшу укҫи илессине хӑй суйлать. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Паян Чӑваш Енре туса илекен тавара 79 ҫӗршывра сутаҫҫӗ. Экспорта тухнисенчен ытларахӑшӗ промышленноҫпа ҫыхӑннӑ. Ял хуҫалӑх таварӗсене те ют ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Пӗлтӗр ку енпе ҫӗр ӗҫченӗсем 23 миллион долларлӑх пуянланнӑ. Аякра пурӑнакансем ҫу уҫламалли культурӑсене килӗштерни курӑнать. Тавара ют ҫӗршывра сутассине йӗркелени тупӑш та кӳрет, паха тухӑҫпа ӗҫлеме те май парать. Ҫавна май Чӑваш Енри пӗрлешӳсен май килнӗ таран палӑртнӑ программӑсемпе усӑ курмаллине палӑртрӗҫ канашлӑва килнисем. Сӑмах май, республикӑри предприяти-организацисемшӗн пӗлтерӗшлӗ лару умӗн пӗлтӗр лайӑх ӗҫленӗ пӗрлешӳсене саламларӗҫ. Хуҫалӑхсен аталанӑвне тишкерсе малти вырӑнсене палӑртнӑ. Республика ертӳҫи ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсем парса хавхалантарчӗ, малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.